Hello friends, welcome back to my channel. Apni khan sob bhale ase koina moi hope kuri ase. Aji toh koile apni khan logote log pabole mon hua para moi ahi kena ase. Bisi din para moi video bi bana nai na, time napai kena, aru etu opor te moi khan toh phone bi submitting kure. Aji hi phone pala ase, moi khan exam khatam hua pichete overnight bi napai, hoile bi moi khan ke eneka morning 8 baji para eneka time pai kena aru rati te 8:45 te submit kore moi khan. Ena time te moi video banabole bi time bi napai, pula toh ena thakise. Aru ajikali toh yate toh eman video khan banabo koile bi kun bi focus kura manu eman bi nai, aru na, aru camera thuri dibole manu khan bi nai na, kunba manu sob eki manu nohoi, etu para camera ahibole manu khan bi sorom manu khan bi thake. Etu para moi video karne bi ki bi nabonai koina thakise. Hoile bi aji toh koile apni khan logote moi ekta, like, bishi khushi pa laga ekta kotha loina ahi ase. Etu ki ase koile toh, like, first, thank you so much, brother Sammy Vlogs. Kile koile apni toh moi ke bishi madad kurina ahi ase. Poila para moi jun log pala time para. Aji bi apni para dia la kapra lagai na moi video banai ase. Kali evening te aise, moi dhulai dise, dhulai na aru aji suka para moi etia bi etu kapra lagai na kuri ase de. To apni para moi ke eman tak madad kuri dia karne apni ke bishi thanks janai di ase. Apni para kam kura laga agey te Isor para he apni ke guide kuribo koina moi etu bi apni ke janai di ase. Aru moi kobole mon hua toh koile, like, kiman manu moi la subscriber khan ase, kiman manu moi la friends khan ase, sob apni la through para he jana laga ase, brother Sammy Vlogs. So apni ke bishi thanks janai di ase. Aru sob manu kiman Sammy la side para kiman manu moi ke subscriber koina ase, apni khan ke bi thank you so much koi kena etu moi janai di ase. Moi toh eku dibo napare hoile bi apni khan sob karne moi prarthana kura madad kuri dibo de koina moi etu bi janai di ase. So aji toh koile moi la, like, etu video toh, like, etu thakise. Eman kiba khas bi nai, hoile bi apni khan aro log pabole mon hua para moi ahala ase. Morom para etu video apni khan para, like, comment, like bi kuri dibi, aro olop moi ke bi olop, like, hoi, olop share kuri dibi, moi la bi na eman subscriber tu nai. So, koa nisna etia brother Sammy laga life, moi la life karne bi prarthana kuri madad kuri dibi. Kiman Nagaland te social media chola manu khan ase, aro kiman Nagaland te missionary khan, pastor khan ase, etu khan karne bi sob manu prarthana kura madad kuri dibi de, koina apni khan ke janai di ase. A few inches later. Etia ba toh alag part ase, kile koile etia mohan la college la na filter olop bia hoise, mohan para ene filter bonai dibo niki koina ase, mohan eneka mohan la classmates khan etia filter bonabole ase, kunba para filter olai di ase, etu mohan thakise boys house, boys hostel, etu opor te bonabole ase. To keneka filter bonabo sai sabi, mohan etia kurina dikhai dibo de. Filter. Ile poila bonai na ase, hoile bi etu change kuri ulai ase. Dhulai dibole ase na, pathor, cement, balu khan. Ile olop filter olop sapha, time time te sapha kuribo lage na, etu karne sapha kuribole jabole ase. Nisna, tate moikhan sob manu etia filter bonai ase. Etu ekta bonabole ase. Moi la front side la camera toh bhal ase. Back side la camera bia ase. To, acha, etu bi pathor ase. To pathor aro kiba mix ase. Etu dhulai na aro thalibole ase. Alag alag moikhan para, like, balu khan olai dise. Etia toh filter etu aro etu sapha kuribole ase. So, apni khan ke sapha kurina khatam hua pichete moi dikhai dibo. Apni khan sai thakibi de. Kineka banabo aro kineka ekdam bhal para last te dikhabo. Moi video loi thakile toh kam nakurile toh sathi khan bia pai jabo na. Etu para olop kam kuribo. Eta eneka sapha kuribo. Kuribo toh, kuribo toh. Hoi. Moi toh najane, tai toh hodai bonai thake filters. Toh hodai filter. Ya, filters bonai thake. Eneka press maribo. Filter hobi na ho. Filter na hobi. Aya, Konyak manu ase toh, bhal olabo napare bole filter toh koise na, koa toh koise toh. Comment kuri dibi de. Moi dikha paibi. Etu ase moi la classmates. Dimak sobse bhal moi la class la majot te. Dimak moi dikha paibi. Background bishi bhal ase de, guys. So beautiful. So dedicated. Just looking like a wow. Koa nisna. Aya. Naam hudibi na. Ha, naam? Narendra Modi. Apni la toh? Moi laga? He, najane moi. Rahul Gandhi, Rahul Gandhi, Rahul Gandhi. Rahul Gandhi. Aro apni la toh? Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi na? Acha, eneka ase. Moi la classmates ase. Tai bishi bhal chokra ase, moi la friend ase. Aro etu background khan bi sabi, moikhan la college la background ase. Aro niche te second hand la kapra khan bikri kuri ase. Moikhan la college la sati khan la. Sundur ase. Ha, jaga bi bishi bhal ase. Hey, firing. Eta jabole bisari ase. Oh, hello. To. Hi. Etu to YouTube to sabi ahibo de. Hello, handsome ase na? Hi, handsome ase. Handsome ase na? Hello, aji bi etu moi la classmate khan ase, moi la senior khan bi ase. To aji etu moi khan la etu college field tu sapha kuri ase moi khan. Etu first te ekbar sabi. Etu moi khan la sathi khan ase. Etu main etu YouTube channel tai la ase, etu Naga Tivai. Etu ase main YouTuber tu. Main YouTuber tu ase. Aro sapha kuri ase. So, age te loha brush bichara to pa nai, plastic brush pra he to sapha kuri na aro thali dibole ase. Sabi tai keneka kam kuri ase. Aru etu pastor pa ase. Tai bi ena hasi hasi kene kam kuri ase. Kile mane etu moi la kotha tu ekdam aji tu alak te hunise naki, etu pra hasi ase tai bi khushi. YouTube channel. To. Aru etu manu bi etu upor te uthi kene bandi ase kiba etu, etu upor te Sintex etu halibo rakhibo pani filter kuribole. Etu karne tai kam kuribi koi ase moi. To hoise mane kuribo aru age te sabi de. Etu filter bona time te koile moi video lobole para nai kile mane kunba manu khan toh kam toh olai jaise, toh sate moikhan tinjun thakise, toh phat phat bonai kena moi video bi lobole para nai. Hoile bi etia toh finally bonai kena etu filter duita toh etia pani bhal para working kuri ase. Aro bolai toh kina bonabo parise moikhan. Iman pani sapha ase.